Pa loke ta trata aclaracion ariba e situacion den AZV. E manera e comision aki ta, e ta uno cu ta confidencial. Naturalmente cada pregunta y comentario cu bin dilanti ta keda den sala. Sin embargo, mi tin cu bisa como politico y naturalmente como miembro di parlamento, cambiando mi pet naturalmente como un unico miembro di fraccion di PPA, cu tambe a haci bastante pregunta, mi tin cu bisa cu en todo caso nos preocupacion cu nos a expresa ta awe mas grandi despues di informacion cu a bin dilanti. Hopi duidelijk, AZV a bisa cu nan a wordo instrui den pasado pa corta e 60 miyon, no a yega na corta 60 miyon, pasobra no a logra cort'e, pero en total over di 3 aña, 3 aña y mei, nan a haci recorte, nan a haci recorte nan riba 100 miyon florin, cu bo por imagina cu den salubridad di pais Aruba awor corta mas cu 100 miyon florin di servicio, remedi y naturalmente bienestar di nos comunidad. Y esey ta nos preocupacion. Nan no kier bay den detaye, si mi ta comprende tambe, nan ta bisa cu ta gobierno tin cu responde naturalmente ariba e opdracht aki, instruccion cu a bini. Y nos lo percura, ya proximamente caba a pidi minister, den caso aki di salubridad, pa bin parlamento, pasobra na final di dia un hende, manera nos sa, mester para responsabel di recorte dramatico aki cu awor asina. No? Nos ta papiando di 1 miyon, 2 miyon, ta papiando di mas di 110 miyon, cu un rato asina cu nan a conta den 3 aña cu a corta. Y awe nos ta papiando di 100 y pico miyon, casi 102 miyon di surplus cu AZV tin. E pregunta ta awor si esaki bay tin costo of no di bida di hende, di salud en general aki na Aruba.